Спорт тытӑмӗнчи пӗлтерӗшлӗ ыйтусем, иртнӗ ҫулхи кӑтартусем тата малашлӑхри тӗллевсем. Пӗр сехет министрпа проектпа килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин Общество палатин пайташӗсем Чӑваш Енри спорт министрӗпе Василий Петровпа тӗл пулчӗҫ. Чи малтанах Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров физкультурӑпа сывлӑх тытӑмӗнчи кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Пирӗн регион спортпа туслисен йышӗнче. Калӑпӑр, 2022-мӗш ҫулӑн малтанхи виҫӗ уйӑхӗнче ҫеҫ Чӑваш Енре сывлӑха ҫирӗплетекенсен йышӗ 52 процентпа танлашнӑ. 2030-мӗш ҫулччен вара ҫак кӑтартӑва 70 процента ҫитересшӗн. Чӑваш Республикин Общество палатин пайташӗсене тӗрлӗ ыйту пӑшӑрхантарчӗ. Вӗсем ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс нормативӗсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа малашне еплерех аталантарассине ыйтса пӗлчӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетес тӗллевпе пуҫарнӑ проектсене вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсемпе, общество пӗрлешӗвӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса йӗркелеме сӗнчӗҫ. Министрӑн пӗлес килет, ҫынсем обществӑлла ӗҫсене туса пыракан ҫынсем мӗн ҫинчен шутлаҫҫӗ, мӗн мӗнле ыйтусем тата пулма пултараҫҫӗ. Ҫавна вӑл илтрӗ, вӑл хуравларӗ. Спорт енӗпе малашне те тивӗҫлӗн аталанас тесен тавралӑха хӑтлӑх кӗртес ыйтӑва та мала кӑлармалла. Районсенче сывлӑха тӳлевсӗр ҫирӗплетме майсем туса памалла, ҫӗнӗ лапамсем хута ямалла, терӗ Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин.